Кризиса пӑхмасӑр ҫӗнӗ производство лапамӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫулсерен хӑй хӑватне ӳстерекенсенчен пӗри Шупашкарти электротехникӑпа автоматика предприятийӗ. Кунта кӑҫал хушма 30 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленнӗ. Часах тепӗр 50 вырӑн пулӗ. Чӑваш Енри промышленноҫ производствин 7 проценчӗ Шупашкарти электротехникӑпа автоматика завочӗн тӳпи. Кунта туса кӑларакан продукципе нефть тата газ, химипе металлурги комплексӗнче, электроэнергетика тытӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта ҫеҫ предприяти аталанӑвне 900 миллион тенкӗ ытла хывнӑ. 200 ҫын вӑй хурать кунта, вӑтам ӗҫ укҫи 80 пин тенкӗ ытла. Мускав патшалӑх техника университетне пӗтернӗ Евгений Разуваев малтанах ҫакӑн чухлӗ шалу илессе шутлама та пултарайман. Тӗп хулара та ӗҫ тупнине пӑхмасӑрах тӑван ене таврӑннӑ. Решил остаться в Чувашии, потому Чӑваш Енех килес терӗм, мӗншӗн тесен хамӑн республикӑна юрататӑп. Аттепе анне, тӑвансем кунта пулни маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Заводра ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, хӑтлӑ пӳлӗмсем, ӗҫ программисем те ҫӗнӗ йышшисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кунти ӗҫ тухӑҫлӑхӗ республикӑра чи пысӑкки пулнине палӑртрӗ. Кашни ӗҫчен вӑтамран 11-12 миллион тенкӗлӗх тавар туса кӑларать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.